Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja añárar lesson óibo diya, ibá table 2, 3 dekí diya, inti, 23, 23 dekí diya, to 23, irregular verb foijjonto diya. To cúruttu ibár hálot hon loiyan hoói dera. The vowel in the middle is shortened. Tóile vowel ore mazottún baiththá gorá za. And a T is added. Uggúa T re ezafa gorá zaibo, bec gorá zaibo, joma gorá zaibo. At the end, last ottún. Tóile mazottún baiththá goríbo. Verb 2, 3 zaiyóre ahérottún T goríbo. Te ibár example kosai. Te ibár mamala. Bless. Blessed. Blessed. Tóile bless, blessed, blessed. Bless, blessed, blessed. Ibár maána dedde to ask God. Allattú magon. Kiyóre magon? To care for and protect. Protect mani sóolon, hefazot goron, bason. Te care for mani beci gorí bason. Ende care for mani óilde ki? Diyan rakon. Mani, diniyan mani óilde, sóolon. Allattú magon sóolibálla. Tóile dua magon eri. Te bless or maána óilde sóiyi gorí borhot, borhot on, borhot don, borhot on. Añára borkot óibo, borkot dibo hoóide, ibá hontú óibo de bless, blessed, blessed. Iyar maána óilde borkot on, borkot don. Te ibár example sai. Example dekí de, tinnó dekíra. The priest blessed their marriage at the wedding. Tóile bless ibá regular ó estemal óiye. Te irregular ó estemal ó, regular ó estemal ó, ed loi estemal ó. The priest, priest hoóde fadori hoódua, Isai ókkolor ziín moloi sáb asé tarár, iínoré ki hoó, fadori hoóde eriya. Tóile the priest blessed their marriage. Fadoriye borkot diye hítarar cádir mare. Hítarar cádire at the wedding, biyar mare. Tóile fadoriye borkot diye hítarar cádire biyar mare. The water for the baptism has been blessed. Tóile baptism mane ki? Baptism hoóde Isai ókkolor rosom eriya. Isai dórmor gólibar cót zekkán rosom asé, torika asé, híyanore hoóde baptism. Tóile faní, baptism hoóde híyanolla buli has been blessed, borkot gorá giyé, passive, perfect tense. The priest blessed the baby. Fadoriye borkot diye fuaware. I held, aññí dóijji, in my arms, yáni añár duar mare, yáni aññí ítare, bukot loiyí hoddúa. Tó buzí faillám de, bless or mane óilde borkot don, borkot on. May Allah bless you. Allah toré borhot dibo en hoddúa. Tóile añáttu bosór borhot óiye, borhot on, borhot don. E diniyan mane óilde bless, blessed, blessed. Ibá regular ó estemal ó, irregular ó estemal ó. Burn, burnt, burnt. Burn, burnt, burnt. Ibá yó dinimikká estemal óiya. Regular estemal ó, irregular estemal ó, ed loiyóre. Burn, burnt, burnt. To consume or be consumed by fire. Consume or mane óilde hálak gorí felon. Arekkán, hána finare sák gorí hái felon, hériyo consume estemal ó. Hána fina zon asé, azuna no rakós, ekkán beggún hái felais, hériyo consume asé. Te consume or mane óilde consume ya consume, dinimikká fore. To consume, hálak gorón, borat gorí felon, hálak gorí felon. Or yáto be consumed by fire, yá oinor zoriya hálak gora zon. Tóile burn, burnt, burnt mani oin zolono, oin zalono, oin zolodi beribo, zoloniri. Example, tóile burnt ekká estemal óibo, regular estemal ó, irregular estemal ó, dinimik estemal ó. Foila ba dekí de, a flame is kept constantly burning at the monument. Monument, ene fore, kintu sóiyi monument. Monument hoóde ki hoóre? Tizkari buli hoó, mani yadgari. Honó uggwá manúic moijjé, dofon goráiyo, íbar yadgarilla buli ekkán alamot debo. Héilla honókiye yadgarilla buli ciz ekkán rakí de. Ze honókiyor yadgari. Ei ammare, jehad óil, larái óil, héngori zaga yíanor gíra di rakíbo. Din age zon ammare, jongo Bodor, larái óil zaga yíanore alok gori rakíbo. Yíanore yadgari. Éile yadgari ekkán nicán de dibo, alamot de de, híyanore hoóde monument. Tóile constantly mani daimi, hámica, lagatar. A flame is kept. Ekkán cúlare raká za. Flame hoóde oinor cúlare, oinor zilháriya. Ekkán cúlare, oinor zilháre raká za. Constantly, constantly, lagatar, burning, zoledde, at the monument, nicánar uore. Nicán ekkán asé dua, yá honó uggwá thúni gori ala di zai ammare, hé ammar fottí din oin zala za engot dua. A flame is kept, ekkán cúla raká za, constantly, lagatar, hámica, burning, zoledde, at the monument, nicánar uore. A small fire burned brightly in the fireplace. Uggwá cóñro oine, uggwá cóñro oin zoille, zaille no zoille de, uggwá cóñro oin zoille, brightly, comki comki, in the fireplace, sular gorom mare. There was a little stove, stove hoóde sular uwa, burning in the front room. There was a little stove. Accíl uggwá cóñro sula, burning, zoledde, in the front room, mani muúntu room mari diya, muúntu kamara mari diya, room ziba muúntu asé mari diya. I could smell smoke. Aññí dúare fúañt táitam. I could smell, fúañniri, smell mani fúañnuwa. Aññí fúañt tákitam, smoke, dúare, and ar knew, zainní, that, ki zainní de, something was burning, kissú ciz zolat accíl. Be sure, be sure mani ekin ó, mani biccác gor. I am sure, ana mutaakkid, mani aññí ekin, aññí pakka héng ódi fari. Sure iri, ekin iriya. Be sure, óde ekin ó, honnán ammare. Not to leave, mani cúri no dibi, cúri no dibálla, any candles, honó bumbattire, burning, zoledde, when, zeéñtte, you go to bed, tui zos bistarat. Mani bistarat mazé zodde yala honó bumbattire mani cúri no dibi, zailla no rakíbi deri. Gúm giyós bumbattire hoórot dóribo endiri. I burned the letter. Aññí zali di letter ore, hagossanore, ya mani honó ciniganore. When, zeéñtte, I had finished, zeéñtte aññí hótom goijjílam, reading it, híyanor fora. Híyanor fori mottor, fori baade, héeñtte aññí híyanor zali de félaiyi. Tóile burn or mani zolono, zalono, dinimikká aiccé. Transitive verb o intransitive verb dinimikká estemal óiye. The new town law makes it illegal to burn trash. The new town law, noiya cóoror law ye, kanune. New town or kanune makes bana it híyanore, honanore illegal, híyanore illegal bana, bekanuni bana, to burn trash, mani trash hoóde rubbish, garbage, rubbish iruwa, mani gumama hoóde furali, sada suta, híinore zalonnan, noiya town or kanune híinore ki hoó, illegal buli hoó, yani bekanuni en hoó, furalire zali donnan. The wildfire has burnt acres of forest. Ere acre gún aiya, A C R E, acre, acre. Añára decór mazé acre hoó de zobin uá, ho acre, tottú ho acre asé, añár 3 acre asé, 4 acre asé, uilla zobinoré mafe de uggúa, mikdar nái ni, antas nái ni ya, híbaré hoó de acre eriya. Añár 3 acre zobin asé, e acre híba ya. Íba English hotá. Tóile the wildfire, zoñlor oine, has burnt, zali de félaiye, zaille, acres of forest, mani zoñlor beci acre ókkol óiye zali de félaiye. Parts of the house were badly burnt in the fire. Gór ókkolor beci hissá ókkol were badly burnt, hótara gorí, hóraf gorí zola giyíl, in the fire, oinor mazé. A material that burns easily, ekkán maddi ciz ziyáne zale, ziyán zole, easily, asanir sáte. Éilla ekkán ciz eriya, ziyán oin lagai dile zoli zagói diri, a material de maddi ciz buli hoó ekkán, that burns easily. Tó buzí faillám de, burn, burnt, burnt or mane óilde oin zolono, oin zalono, dinamika estemal ó, transitive verb, intransitive verb. Creep, crept, crept. Creep, crept, crept. Creep, crept, crept mani zibá hossófe háñre, híla ziín niki buke háñre diya, íbaré ki hoó? Creep, crept, crept. Ambure de íbaré yó creep, crept, crept. Gura fuainde ambure diya, íbaré yó creep, crept, crept. To move along the ground lying down. Loron zobin, zobinot, zobin loiyóre, mane ground loiyóre riya, meri loiyóre, lying down, foriyóre. Yáni buke se sosó zibá háñre, hossófe háñre, piáñra, zidún ciz niki, buke háñre, e buke háñre de íbaré hoó de creep, crept, crept. Arekkán mane óilde niyolon. Mani, súri asé ya, súrire tuñí ki goijjó? Hoilla doijjó, súrir ki háñs nái né? Háñs tuñí thani niyolaiyó. Íbaré ki hoó de? Creep, crept, crept héng hoó. Example sai, ibá regular estemal óiye de, irregular estemal no ówa. For example, she crept toward the edge of the roof and looked over. She crept, íbaye se surai, yáni buke háñitte, toward the edge of the roof, salor hañsaríkka. Edge hoó de hañsari, salor hañsaríkka buke háñri háñri giyé. Niyóri niyóri giyé dé riya, ambur ambur giyé dé riya. And looked over, ar ór mikká saiyé. Tóile crept verb two. I caught him creeping down the stairs to the kitchen. I caught him, añí hítare dóijji, creeping, amburi amburi, down the stairs, círir nise, círi hoñkká giyé dé, to the kitchen, olar ikká eriya. Tóile creeping mani amburi amburi, mani buke háñri háñri ibá eriya. She crept into bed. Híba hámburi hámburi giyé bedor híkka. Next to, dhake, her sleeping husband. Híbar gúm giyé dé cóharor híkka. Cóharor hañsé eriya. Next to mani hañsé. Karib, near eri. The hours crept by as we waited for morning. The hours crept by. Hóde gónda ókkol neeli giyói. Yián dó crept by mani gónda ókkol soli giyói, time soli giyói, gónda soli giyói. As, ki gorár more? We waited for morning. Añára entezar goijjí biínna foijjonto. E biínna foijjonto entezar gorídde, e time híyan more beci gónda ókkol soli giyói, mani niyoli giyói, fura giyói. Te yián dó crept by mani, crept mani niyoli giyói de. Yá gónda hín, gónima fakka deriyó, bazi bazi hára de na na. Etolla crept hoi deri. Keñra ziba asé ba, gónimare bazi bazi hára. Etolla niyoli hára tolla crept estemal goijjí deri. A train creeping through the town. Ekkán rel, creeping mani sesura buka háñre, through the town, town bái. The price of gasoline. Gasoline hoóde ki hoóre? Benzin buli hoó. Ziín gari solade tel ókkol asé uá, fetun tel, iínoré ki hoó? Gasoline. Ar iínoré gasoline hoó. Gasoline has crept back up. Yiántu crept or baade back baade up uggwá aiccé diya, yar maána ki óigiyoi yala? Dam bari giyé hoódde. The price of gasoline, gasor, yáni fetun telor kimot, has crept back up. Hoóde ar motto hoóde bari giyé. Hoddúr baijjé? 2, 3 dollars a gallon. 3 dollar foijjonto a gallon, uggwá jalun. Gallon hoóde jalun mani 2 litar, 3 litar zaggwá mani botol eriya, jalun eriya, dhoóñr dhoóñr botol eriya. Iínoré gallon hoóde eri. Ar imá jalun hoó, gallon. Mani gasolinor botol eriya, telor botol eriya. Iínoré gallon hoóde eri. A few mistakes crept in during the last revision of the paper. A few mistakes crept. Túra golot niyóille. Yián to crept mane ki? Niyóille de. Túra golot niyóille. In during the last revision of the paper. Paperoré muraja goríbar ahéri thaimor mazé. Mane habos de fura lekí felaiyós. Lekíyore amattú uggwá nozor sáni nodór niya, amattú nosór niya, revision nogorór niya. Héle kissú ki neille, golot neille, hoódde. Hámaká neille bóte golot. A few mistakes crept, túra golti neille, in during the last revision of the paper. Paperoré revision goríbar last thaimor mazé. New words creeping into the language. Noiya word ókkol niyolér hotár ikká. Hotá hoilé mottor noiya noiya word ókkol niyolé né. I want to go, I wanna go ar nohó né. Te ere wanna go hoó, te boóut dhikká nohó né, I gonna hoó, te ere boóut dhikká ki asé, hotá ókkol neile, noiya noiya word ókkol neile. Tóile buzí faillám de creep, crept, crept. Ibár maana óilde amburon, asóli maana óilde buke zibá háñre háf uggwá aiccé hoilé, tuáñtte ki hoór? A snake crept. Uggwá háf uggwá háñtté hoór. Ei tarare crept estemal ó. Arekkán óilde niyolon. Yián failám. Deal, dealt, dealt. Deal, dealt, dealt. Deal, dealt, dealt. Ibár maana ki? To distribute, borak gorón, bák gorón. Especially, hás gorí estemal ó de, playing cards. Card ókkol kélon in games, game or mazé. Zendilla niki tas kéla asé ya. Tas kéla mane un card none, habos none, e híinore kéla diya. Yáni kéla mare zibá niki ki goré, habosore borat goré, híbare hoó de deal. Ekkán maana. Ar ekkán maana óilde lenden gorón. Tuñí aile lenden gorír, íba deal. Tuñí aile boósa-boósi gorír, yían ekkán deal. Ekkán dec loi ekkán dec loi sipwari gora forer, business gora forer. Tará tará hotábattár maze ki gorer, deal gorer, tará tará deal gorer, lenden gorer, mamala gorer, en hoó de. Yáni mamala gorón, lenden gorón, boósa-boósi gorón, hín beggún deal estemal ó. Kintu deal especially hás gorí aiyé de horé, tuñí kélodde ruwa, zibá habos borak gorí dor, hí ammár deal aiyé. Tóile kéla ammare habos ókkol borak gorí don, dealor maana óilde. Arekkán ki asé? Mamela gorón. Example loi ar buzí faijjum añára. It's your turn to deal. Hoó tor hoó de háin deal goríballa. Tuáñra kélor sairзone, tas kélor. Ezzone ezzonor ki deal goró duwa. Turn hoó de TURN, turn mani háin eri. Yar tor háin ora, faní loibálla tíaiyó. Ezzon ezzon bad maze añár háin duty diya forer. Tor 2 gónta tui tákibi, ar 2 gónta añí tákiyum. Yar tor háin aiccé, tui za hén nohó né. E háin ibáre ki hoó de? Turn. Turn mane musoron, turn off, turn on, induk alok maana, turnor maana ki? Háin. It's your turn. Tor hoóde hain, to deal, deal goríballa. Habosore bora uggúa diballa kélam mari. Tóile deal mane ando ki hoiye? Kélam mari habos bora uggúa zon. Each player is dealt five cards. Fottí kéloinna ókkolore bora gorí diya za, habos bora gorí diya za, five cards, fañssán card. Fañssán card fottí kéloinna ókkolore bora gorí diya za. Page oi dua. To dealt. To sairjon kélaiyó, ezonor fañssán fañssán card bora gorí diya za. She was dealt a full house. Híbare, híbar loi mamala gorá giyé ekkán full gór. Mane full gór, furafuri gór yíanore besa kinar, yáto keriyar meriyar, híbar loi yían loi mamala gorá giyé de, lenden gorá giyé de re. Te yían to dealt or mane ki aiccé de, lenden or mane aiccé. She was dealt, híbare lenden gorá giyé a full house, ekkán kamel gór eriya, eddúr gór no deri. Te yían to lenden or mane aiccé, mamala mane aiccé. Page number. Dealing out the cards for a game of poker. Poker hoóde tas kélaré hoóde poker. Dealing out the cards. Tóile card ókkolore bora gorí don, mane kélam mari bora gorí don, for a game of poker, tas kélar game olla. Te yían dealing mane ki hoiye? Card ore bora gorí don. The offending players were dealt harsh, ibá manile, penalties, penalties, penalties hoóde saza, harsh hoóde doro, doro saza diya. Offending, offend mane ziín niki hórabi goróya, husúri goróya. Offender mane ki hoiye? Mujerem, mujeremore ki hoó? Offender. The offending players mane hóraf, hóraf, husúr bon kéli ókkol. Were dealt, husúr bon kéli ókkolore mamala gorá gil. Were dealt, mamala gorá gil. Harsh penalties, sokto saza loiyóre, sokto saza loiyóre, hóraf hóraf kéli ókkolore mamala gorá gil. Te yían to dealt or mane ki? Mamala gorár mane. Harsh mane doro, penalties hoóde saza, punishment. Te buzí faillám? She got caught dealing drugs in school. Híbare dóra gil, kiyólla? Dealing, haskabar goródde, drugs, nicá ókkolor, in school, eskulor mare. Eskulor mare nicá ókkolor len karobari goródde thaimor mare íbare dóra giyé. Tóile dealing mane óilde, mane ki gorón, kélam mare habos ókkol bora gorí don, arekkán óilde ki lenden gorón, arekkán mamala gorón eriya, mamala gorón, karobari gorón eriya, haskabar gorón eriya, haskarbar gorón, yían failam. Dream, dreamt, dreamt. To areggwá dekí de, dream, dreamt, dreamt. Yar mane óilde kúabot dekón, sóppan dekón, raitta gúm giyó kúabot dekkó. Ibár hoóde dream, dreamt, dreamt. Arekkán mane óilde ki, mone mon kela háiyo. Mone mon kela hón sóppan eriya. Aññí eilla goríyum, gór baniyum, eén goijjum, tijara, business goijjum, héen hoiyóre uggwá mone mon kela no hón niya. Ibá ki dream, dreamt, dreamt. To see visual image, images while sleeping. Gúm zade októr mare, mane sura ókkol, foto ókkol dekón eriya. Image hoóde timsal, but bana duwa. Ere añára but banai diya, maincé gas tas loi but bana, címor loi but bana de, híinore hoóde image. Híilla surare, híilla fotore hoóde image. Zibá niki jisim asé, ga asé, body asé, héndilla fotore hoóde image. Te visual mane dekón. Deké de foto, to see, dekón, visual images, mane deké de foto ókkol eri. While sleeping, gúmor októr mare. Ke visual, visible, invisible asé uwá. Visible, invisible, dahá za, dahá no za. Tollaka hoóde invisible óiye, tollaka dahá no za hoóde buzá za mikká en no hoó no. Tóile dream, dreamt, dreamt or mane óilde kúabot dekón, sóppanot dekón. Ibár example hom gorí diyé. Did it really happen or did I just dream it? Did it really happen? Yián sóiyi gorí óiye dé né? Sóiyi gorí yián waki yián óiye né? Or yáto did I just dream it? Yáto aññí cúde kúabot dekí dé yián. Mane de thiañ hodún faiyí bejukká gorí. Yián náki waki aññí thiañ faiyí dé, náki aññí cóppánot faiyí dé thiañ. Ílla nohónuwa, cóppánot dekí dé, náki waki aññí thiañ faiyí dé. Did it really happen? Sóiyi gorí yián óiye dé né? Or yáto did I just dream it? Yá cúde aññí kúabot dekí dé yiánoré, ílla diya. Te yián óilde kiyór maána? Gúngi dére cóppánot dekí diya. Ar ekkán lamattú aiyé dé yián mone mon kela háiye dé. He tends, híte mail ó, híte tuwajju ó, tend mane tuwajju ón, intend mane niyot gorón. Ibá tend, tend mane tuwajju ón, diyan gorón, ibáre hoó de tend. He tends, híte tuwajju ó, diyan de, rujahan ó, ngodiri, to dream big. Dhoóñr ekkán kúab horíkka. Dhoóñr ekkán kúab horíkka híte tuwajju ó, diyan de. But, kintu, he never really does the things. Híte sóiyi gorí honótte nogoré ciz ókkol. He dreams of doing, ze ciz niki híte kúabot deké gorónor. Híte goríbolla ze ciz niki mon kela háiye, híin mogot diyan dibo dekké kintu nogoré. Ezzone hoó de ki aññí mane dhoóñr códori goríyum, business goríyum, kintu nogoré, híkka mone mon kela háire aññí goijjúm, eén goijjúm, eén óiyum hoiyóre híkka diyan dibo táke. Tóile cóppán no, yián fottónor mane uggwá cóppán deké dé, héri ki estemal ó? Dream, dreamt, dreamt estemal ó. Gúm mariyó cóppán dekón, fottónot ki dekón, cóppán dekón, báfi báfiyóre, eriyó estemal ó. Ar uggwá ki dekí diya? Dwell, dwelt, dwelt. Dwell, dwelt, dwelt. Dwell, dwelt, dwelt. Iyar maána ki? To reside or live somewhere. Reside mane tákon, zindigi gorón, bodubac gorón. Añára dóro Bormar mazé zindigi goríra, yián reside. Live somewhere, yá honó zagar mazé tákon. Tákonor maánare hoiyum né añára dwell, dwelt, dwelt. Toi reside mane tákon, live maneyó tákon. Bera example sai. A cave where bats dwell. Uggwá gañra zere bandore táke. Bandor ókkol táke deriya. A cave where bats dwell. Uggwá gañra ze gañrar mazé bandor ókkol táke. Samma bandor iriwa, ugure din iri. Dwelling with a farm family. Tákon uggwá farm family-r fúañti. Kéti goródde uggwá ailar family-r fúañti eriya. Farm family mane kéti goródde uggwá, mane kéti goródde uggwá family-r fúañti tákon. Te dwelling aiccé. Dwelling with a farm family. Tákon uggwá kéti goródde family-r fúañti. As an exchange student. En uggwá exchange student hísafe, as mane hísafe. As an exchange student. Uggwá exchange student hísafe tákon in France, France or mazé. Te exchange student mane haré hoó de? Ziín niki baár decottún fonná foittó zade ar decót maruwa, hé decót no ar decót. E ar decót giyé diya, hé decót giyé diya, hé decór maincé itaré ki hoibó? Exchange student héen hoibó. Baár decór forinna fua. Hínla mane ettariya. E uggwá fua fonná foré iskulor mazé, hítar zagar mazé ar zon diyé. Hoó de aññí baáre códori gorí né, tui añár iskulor nam barau zaiyóre tákibi, fonná foribi, last ottú emtihan aññí diyum deri. Ó háziri diya foredde. E héndilla student ore ki hoó? Exchange student. Exchange mane bodolawa. Tóile dwelling with a farm family, tákon uggúa kéti goródde hándannor fúañti, as an exchange student, uggúa exchange student hísabe, in France, France hoódde dec yíanor mazé. Tóile dwell or maána ki? Tákon. Reside, live or maánat. Feel, felt, felt. Feel, felt, felt. Feel, felt, felt. Iyar maána óilde ótgoron, lagon, sai. To sense by touch. Sense mani ótgoron. Faní thánda náki gorom, kengóri ótgoríba, onor uggúa dile ótgorí félai dóne, ílla ótgora ar iyá. Hís gora hoó, ótgora. To sense by touch, ótgoron, hís goron, súñyore, dóriyore. To experience, experience maána tojruba yó, tojruba goron ó, verb estemal ó. To experience, tojruba goron, an emotion, ekkán lorasorare, movement, or sensation. Sensation mani ehsasore. Ehsasore ki goron? Tojruba goron. Tóile feel, felt, felt or maána óilde ótgoron. Rohingya hotá mazé lagon hoóde, lagon yíanore. I feel hot, añáttu gorom lager. E lage hoóde yíanore. Do you feel hot? Tuáñttu gorom lager né? I am feeling unhappy. Óde añáttu ocánti lager. I am feeling unhappy. Lager hoóde maána mazé ki estemal óde? Feel. Example loi aró buzím incállah. Example sai. He felt a sudden pain in his leg. Hítattu laiggé ekkán atikká duk hítar théngor mazé. Hánizar tóngo théngor mazé sisai. Yían ki sudden pain in his leg, hítar théngor mazé. Toi híte ótgoijjé, feel, felt, felt, lagon, ótgoron, ehsas goron, hís goron, hís gorí faron, zani faron, in ki feel, felt, felt. Rohingya hotá mazé laiggé hoóde hotá yían aiyé dé, sáf goríyore. He felt, hítattu laiggé, a sudden pain, ekkán atikká dorod, duk, hoctó, in his leg, hítar théngor mazé. I could feel the warmth of the sun. Añáttu lagitó gorom bilor. Tóile aññí ótgorí faittám bilor goromoré, aññí hís gorí faittám bilor goromoré. Hoccá accíl dé yári, yáto buró giyói, oin gaa mazé laga dilé yó same ótgorí no fare. Feel, feel in nuaiyé, feel nuaiyé, feel in nuaiyé. Héndilla feeling aiyé hoóde, feel aiyé hoóde, feeling. Héndilla feeling aiyé uwá. I could feel, hoóde aññí feel gorí faittám, ótgorí faittám, the warmth, goromoré, of the sun, bilor. I felt someone tap my shoulder. Tap mani de fáikoré hoóde. Tap or maána ekkán óilde kútta duwa. Fáike kútta kútta yóre gula gala no há, dana no há. Héndilla honikka zodi maincóre kútta dóile, íbar ki tap. I felt, aññí ótgoijjí, añáttu laiggé, ótgoijjí, laiggé, someone, honó zone, tap, kútta de, my shoulder, añár hañdáre. Añár hañdáre honó zone kútta de aññí ki goijjí? Feel goijjí, ótgoijjí. Do you feel a draft? Draft or maána óilde musawwada. Musawwada mani ki? Tuñí ekkán habos lekór, habosor lekíbar agottú ekkán ende habos ekkán lekíba. Lekíyore ammá cúndor arekkán lekíba duwa. Kiyólla golot solot óile yián ammá ok, ziín hotá leká foré beggún yián ammá lekí félaiba. Lekí baade golot solot beggún yián lekíba ya. Ammá arekkán loiyóre yián sai sai cúndor lekíba. E foila zekkán lekí yián ki hoó? Draft. Yiánor hoóde musawwada hoó. Te draft or maána óilde eggúa thana, ekkán thane duwa. Yar dóro mosolon honikka théngor mazé duk faiyé, bara bandiyé, tor roke thanenne, hén onno hane, daktor fusár lodde, do you feel a draft? Tui ótgoronne ekkán thanare, kéñsare, engor duwa. Do you feel a draft? Tui ótgoronne ekkán thanare. She felt the fabric to see if it was wool. She felt, íba ótgoijjé, the fabric, hare, hoorore, fabric hoóde dhañr dhañr hoorore hoó duwa. To see, dekíyore, if, if mane to zodi no, that, ki buli hoile, it was wool, hoor yián accíl de ki unir. so poor accíl. Tóile felt laiggé, ót goijjé, hotá iín aiyér deri. Your ribs are bruised. Rib hoóde ki hoóre? Cáttena hoóde eriya, muúntu to háñtti naiya, cáttena naiya, posiliya, cáttena eriya, muúntu asé cáttena, tin dháke to cáttena asé né ki hoó? Rib. Bruised mani dak lagon. Bruised mani dak lagon. Dóro tuáñttú honikka maijjé átor mazé dak laiggé, ere bútore ekkán zohóm, mani fatol mikká zohóm eriya, hálka sa zohóm ore hoóde, zohóm lage de íbare, bruised nam estemal óiba, verb estemal ó. Your ribs are bruised. Tor hoóde cáttena hoóde, túra gorí, cóno gorí zohóm garai giyé. But, kintu, I don't feel, aññí ót gorí no farir, any broken bones, honó báñga háñddi. Daktor hoóde eriya, hoóde aññí beci sair, kintu báñgi de háñddi ót gorí no farir, hoóde kintu tottú túra gorí ekká zohóm laiggé. Tor rib mani cáttena, bruised mani cóno mikká zohóm lagon. Tóile feel or maana ki faiyé de? Ót goron, lagon, ei namma ki faiyé de? Feel aiyé de eri. Aññí ót gorí farir. Ót goron, ót goron eriya. Tar fon, ót goron, lagon, here feel estemal ó de eri. Ar uggwá ki sai? Keep, kept, kept. Keep, kept, kept. Keep, kept, kept or maana saiyóla. To have possession. Yáni, mani possession rakón eriya. Malok rakón, mani milkiyot rakón, girós rakón, mani nizor kobza ma rakón, endilla eri. To make somebody or something stay in a particular place. Honó zonore ya honó cizore, mani stay mani thórabon, thórabon ekkán hás zagar mazé. Tóile keep, kept, kept or maana óilde sóolon, arekkán óilde rakón. Ekkán óilde put, raké duwa, put or maanat, arekkán save, save goron, sóolon. Diyan maana estemal ó. Example sai, example to beci gorí diye. First example. She is going to keep the money she found. She is going to keep, híbaye rakíbo, the money, thiañre, mane thiañre rakíbo, thiañre sóolibo, she found, zin híbaye faiyé. I can't decide, aññí fáisala gorí nofarir, whether, yáto, to sell my old car, yáto beson añár furan gari, or, yáto, keep it, rakón yíanoré, for another year, arekkán bosór foijjonto, oinno bosór foijjonto eriya. Toi rakár maana hontú aiccé? Keep. Arekkán example, while the company laid off some employees. Employee hoóde goór ókkol eriya, noukor, goór, ailla, employee, zin tuñí sóori táikko, tuñí employee ya. Laid, ibá laid off hontú aiccé hoilé, LAY, lay, lay mani rakón. Lay, laid, let. Zodi layr baade off aile cúru di felon, bidai gorí felon. While the company laid off some employees. Zettómmare e kompaniye laid off, bidai gorí felaiyé, some employees, kissú goór ókkolóre, kissú ailla ókkolóre. Others had hopes, oinno kiyóttu accíl acá, of keeping, rakón, their jobs, hítarar hamoré. Tóile zettómmare kompaniye goór ókkol zettómmare soñde ki hítararé bidai gorí felaiyé, here here kissú oinno oinnottún hamommare rakón nán ki accíl, acá accíl. Tóile keeping mani rakón. The fare is 4. Here's 5. Keep the change. The fare is 4. Fare hoóde keriya. Ujratus safar. Yáni gari loire dor, garir bára ari, bára hoóde eri. Garir bára hotiya? 4 tiya. The fare is 4. Garir bára óilde 4 tiya dollar. Here is 5. Tui ki hoó? Dór 5 tiya loi hoói za. Keep the change. Hóde rak baikkágun. Yián change mani rak, bodolagún, héinla era. Kintu keep the change mani baki ziníc tui rak. Dór mani diri, de félai diri. I asked them to keep quiet. Aññí hoiyí hítarare nizam rakíballa. Keep rakón, quiet nizam, nizam rakíballa. Tóile quiet mani nizam, quiet, quiet mani nizam diya. Quiet hoilé bilkul, quit hoilé cúru de felon, ibá leká forók forók asé. The program teaches kids how to keep safe near water. Programe, program ekká banai de, bodnam, programe teaches cíka, kids fuaindóre, how to keep safe, kengóri rakíbo hefazot, near water, fanir dhake, mane fanittú kengóri basibó de yián, yiánore programe cíka fuaindóre. I tried to keep the children quiet. Aññí kucíc goijjí to keep the children, rakíballa fuaindóre, quiet, nizam, during the ceremony, ceremony time ot mari. Ceremony hoóde ki? Ceremony hoóde biya cádi gorór, háfala gorór, mela gorór, biya cádi gorór, mela gorór, tomacá gorór, iín ceremony hoóde, rusum eriya, rosom ókkol eriya. The local newspaper keeps people informed. Local newspaper, local mani faijja eriya. Faijja hóbori hábose keeps raké, people maincóre, informed zana, zana di raké hoddúa. About babote, kiyór babote? What's happening, ki ódde, in town, town or mari. Te kibar mana ki? Rakón. The article offers tips on how to keep kids safe near water. Article hoilé ekkán mukala eriya, ekkán hotá eriya, article. E article e offer, offer goré, offer mani aroz goré, manúic goré, yián ekkán etare de ya, this offer him. Yián etare de. Offer him, offer this him. Mani itare yián de, ya itare yián hoó, doóñr maincóre hoó boille, itare yián hoó ya, offer goré tare, en hoibó. Mani aroz gorá hoó de, ar hotá ma aroz goró, cóñre doóñr ekkán hotá hoilé offer goró hoó de, aroz goró hoó de. Ya tips on, tips on mani antu nosihot, advice. E nosihot ókkole advice eriya, nosihot antu. The article, article e offers, mani takaddum goré, aroz goré, tips on, nosihot ókkol, how to keep, kengóri rakíbo, kids fuaindóre, safe, hefazot, near water, fanir dhake. The movie will keep you on the edge of your seat. Movie mani film saá de eriya, film e will keep you, toré rakíbo, on the edge of your seat, tor seat or hañsa uore rakíbo. Movie saibi de, movie ke zaibi ki duo, seat or hañsa loi zaibi ki diri, edge loi ere. Tóile buzí faillám de keep, kept, kept or mana óilde rakón, sóolon, yián buzí faillám. Toi incállah, ar bout ói fellaiya. Toi incállah ar uinna mate sai endiri, ya hoó fai sai. Bless, blessed, blessed. Borhot don, borhot on. Burn, burnt, burnt. Oin zolon, oin zalon. Creep, crept, crept. Amburon, buke háñre de ibare hoóde creep, crept, crept. Ekkán niyolon. Deal, dealt, dealt. Ekkán mana óilde kéla mare habos borak gorí don. Ar ekkán mana óilde mamela gorón, lenden gorón. Dream, dreamt, dreamt. Gúm zaile cóppanot dehón, fottónot táiyore udún cóppanot dehón. Dwell, dwelt, dwelt. Mana óilde tákon. Feel, felt, felt. Ót gorón, lagon. Keep, kept, kept. Rakón, sóolon. Incállah, yián ek guzin Allah toufik dile.